No mas kuv hais kiag tias, qhov ntawd niam mus ntawd nrad, kuj los ntawd niam mus ntsib Hmoob xwb. Ntawd niam mus ntsib Hmoob xwb mas ntawd niam twb mus ntxov. Mas ntawd niam twb mus tag rau ntuj kuv mam mus, mus tod tod xwb. No xwb. Tab mas ntsib Hmoob yog li tus Hmoob yog li thiab. Kuv tseem dag yuav kom koj. No mas ntawd niam, wb yeej tau tham ob tug ntawd kiag tab sis mas no mas ntawd niam hu tseem tseem no mas, ua li mas no mas ob leeg mas puav leej no kuv tseem lauj no tab mas ho yog ntawd niam ob leeg tham thiab. Neb mas hnub no mas neb qhib kom tag li. Txawm zoo li cas qhib kom tag xwb. Tus hais tias koj xub deev ntej na mas saib koj tus pem tso ntab mas no na, coj nyab tuaj. Tus ntawd mas yog wb tham diam li koj xwb. Nyab tias koj mas cia tuaj pem xwb mas. Koj xub deev, nyab tias koj xub deev ntej mas koj tej mas muab nyab lub xu mas ib hu mus rau mas tej hu rau tuaj, mas nkawd thiaj tau sib deev mas koj twb yeej xub deev ntej lawm ntag. Mas koj kuv yeej tias koj yog li mas koj yeej yog paub meej xwb no ces paub xwb, nyab yeej paub, nyab yeej paub meej tshaj no mas zaum no mas tej tias coj tuaj thiab mas yog koj paub thiab. Mas zaum no mas rooj plaub no ob tug no kuv yuav loj xov neb ua huv tsis rau, mas tus pem kuv loj xov neb ob tug txiv zoo them hlub neb them yog tsum peb cov no mas neb mas ua ncuav los kuv tias tsis dag los pob ntseg tsis ntais mas tsis yog txiv neej. Mus nrad mus ntsib Hmoob yog ntsib tus twg? Tab neb yeej sib qhia lawm. Yog li ko mas neb yeej hais ib yam lus ntag. Neb hais ib yam lus ntag. Neb yeej hais ua ntej, tham tsawg tug hluas nraug neb yeej paub na. Tsis paub xub, tab sis tus Hmoob yeej paub lawm na. Tus ntej ne, tus ntej koj tham ne. Qhia kom tas. Zais tsis tau na. Yog no yeej yuav tawg xwb, yeej hais kiag rau neb. Tus koj tham tus pem, koj tham tus pem os. Tham tus pem tas ob tug no ne, ob tug no yog ua cas nej tus xwm mas nej sib tham thiab. Tsis yog kuv sau qhov twg mus, koj twb pom ntsoov tias peb mus los ntsuag hu yuam kev na. Ob tug ntawd mas tsis muaj ib tug hu yuam kev cia li tuaj na. Peb cov xu maiv mas hu 10 tug 100 tug mas yeej tsis hu yuam kev no cov lawv yuav tuaj. Ces ob tug ntawd nag hmo kuv twb qhib rau nej tias twb yog kuv. Tos mas ib tug piav tas ib tug mam piav mas tej muaj lo lus. Kuv twb tas nrho tias yog kuv sau tiag no, kuv twb lees ko rau nej tias mas kuv twb tias kuv tsis nug lub npe no mas nej nug kuv twb tias nws qhib los li ntawd xwb mas txawm tes tias los dag mas kuv twb, txawm nej muab kuv ntaus ntaj tuag los kuv yeej qhia tsis tau lub npe rau nej, kuv yeej tsis paub qhov tseeb tiag no mas kuv twb hais no rau nej. Tus ntawd mas yog kuv yeej tham kuv tiag, mas nws yuav nrog Ntaj Niam tham no mas Ntaj Niam thiaj li, wb mus tom teb mas kuv lub tsis muaj xoov mas thiaj muab sau Ntaj Niam lub mus mas Ntaj Niam thiaj nkawd thiaj tham ib dav xwb. Qhib xwb Ntaj Niam. Kom koj qhib lawm. Qhib kom tas no, tseem tsis qhib los yeej yuav tawg, qhib los yeej yuav tawg no ces no na. Hais kiag tias yog neb tseem tawv dhau qhov no mas thaum twg tias yog tias neb ho npau npau li no yog tias tawg kiag los neb yuav sab no hais ho yog neb ho qhib tag nrho no mas hais neb tseem tawm sib yog me ntsis, neb yeej hais los yus thaum mas yus thaum yus kev thaum na, yog li no. Nyab hais tias tus ntawd ntag koj twb xub deev, koj twb deev deev koj yeej paub meej lawm. Deev dhuav mas mam muab rau lawv na, tus ntawd na, nws yeej yog li koj na. Koj kuv paub kuj yog li ntawd, yog yog li ntawd, kuv yeej paub qhov ib yam li ze ob tug no peb kuv yuav ua ib mus hais. Tus pem ko yog tias ob leeg thiab peb kuv sawv daws yeej yuav hais, neb ob tug yuav cia hnyav ib yam, ib yam. Hais yog tias koj paub koj tsis qhib, nws tsis qhib koj los yog ib tug qhib ib tug, ib tug ho tsis qhib ib tug, tsam lwm hnub cov hluas nraug no qhib ne, qhib tshaj li yuav ua cas. Ib chim peb mus txhom rau tus pem tuaj tus pem ho qhib tias deev no mas sab. Qhib tiag yeej tau, yeej Tus pem mas tuaj tam sim los tus pem mas zaj leem mus txhom los tus pem mas ntes tau tuaj xwb, tsab feem ntes tau. kuv tham kuv tias tam tseeb kais rau no mas kuv twb tias seb yog ua li koj tes yuav tuaj tes tuaj no mas nws thiaj tuaj mas ib teb yeej tsis hais lus kiag. Tab sis qhov tsis hais lus no yog cas thiab? Qhov tsis hais lus ntawd, txhob txwm dag kom nws tuaj xwb yeej tsis nrog nws hais lus. Nyab Ntxoov nrog thiab mas nyab Ntxoov nrog txog nyab Ntxoov yeej hais kiag qhia peb thiab los yeej tias hnub no mas peb mus nov ntsuas mas nkawd tham no yeej tias teem tuaj mas tuaj peb sib ntsib ib pliag pem kev xwb os mas txog pem txhob tham ib lo lus sib ntsib ib pliag xwb mas nyias mus nyias xwb no mas nyab Ntxoov txawm yeej hais no. Tab mas nkawd tham hais kuv yeej, nkawd tham hais kuv yeej lawm, mas kuv tham lus mas yeej yog yus yaum lawv thiaj tuaj, tsis lam ib tug txiv neej yeej lam tau los tuaj lawv yog ruam mus ntawd. Yus yeej kham deem tau hais tias yus tsis dag lawv tiag tiag mas lawv thiaj tuaj. Hnub koj mas nyab los txog mas nyab thiaj tham nws qhia xa mas nkawd twb lawm mas nyab mas tham qhia, nyab Ntxoov mas tham qhia peb mas nyab Ntxoov tias nkawd mas los txog ntua mas nkawd yeej yuav da dej tsuag tas mas nkawd yeej ua zam haib li haib mas ntaj ua zam haib li haib, nkawd yeej cia tuaj lawm, hmo koj twb mus taj yim sij mas los, hmo koj mas yawg Ntxoov mus raws, yawg Ntxoov mus lawv qab tab yawg Ntxoov tsis los tiag, tsis ntes tsis tau. Peb mus txog tuaj poob leej twg leej twg them no lub tsev no. Peb npaum no ces tsis muaj yuav. Ob tug no mas zaum no mas neb ua tau tuaj txog lawm, tab tshuav tus pem, seb neb puas tim yeej puas tas uas coj koj mus tim na nyab na. Tim yeej xwb, tus ntawd yeej tsis yog sau muag li nug kuv tuaj mas tim yeej. Tab mas neb phem tus hnub neb tseem paub ua, twv tau nws lub ntsej muag zoo os. Tus twg tim yeej mas tus twg kiag. Meej, lub xeem ib Yog neb tim tsis yeej mas neb poob neb tim, neb tim na. Hais zaj li no lawm. Kuv hais tias neb ob tug txiv mas zoo them. Kuv mas kuv pab neb ob tug me nyuam thiab tsis ntshai. Yog hais tias lwm tus tiag mas neb lam hiam xwb mas neb thiaj yuav ntshai. Pom lawv zoo zoo na, pom lawv uas muaj nyiaj ne mas neb lam hiam. Neb tsis laus tsis neb lam hiam xwb mas qhov yog hais tias muaj tseeb tiag tiag, yeej tau deev lawm tiag tiag, yeej tau tham tiag tiag, neb yeej me ntxo ntag, kuv yeej hais tiag tsis ntshai thiab. Meej lawv mas lawv mas nqaij mob lawm mas yuav poob yawg txiv mas lawv yuav tsis lees neb cov lus na. Mas lus mas zaum no mas yeej hais tias neb mus ntej tam sim na. Pem tsuas nab neb mus txog ntua yog tias nyob hauv tsev mas neb mus zov kiag mas tsis pub khiav mas peb cov neeg thoob ntawd tuaj tam sim no. Ua li na. Tso tej tug txawv zog, tso tej tug txawv zog. Hu kiag ib tug ib yam cov sab tim tim sab los tej tus txawv zog rau kom nws txhob pha. Paub meej nto mas ncaj si, tsis tas kua tsis npam paub meej kua meej ncaj si no lawv nyuam ncaj si. Peb tseem mus tias npam ntev ntev mas nws paub meej tsis mas tsis hais no, lawv tias peb yuav mus thaum twg nyob txij peb, lawv hais no na. Tim yog ob tug no tim swb mas hais meej no, yus swb na. Qhov tim txawv mas yog ob tug no ntag. Ob tug no na, yog ob tug no swb mas yus swb. Deev lub hli twg los ntaj niam neb? Neb tham lub hli twg los? Ho tus pem tsua ntab ne? Yog ua cas nyuam qhuav tham kiag ua cas yeej tuaj saib ua luaj ntawd. Ua cas zoo yam tej qab kuv tej yus siv npaum li na, zoo txog yus thiab kuv siv cas tuaj zoo ua. Ob tug nyab thiab ntaj niam lawv mus lov ntsuag. Hnub koj teem tuaj ntawm tsev ne, koj teem tuaj tsev no hnub koj niam pog leej ob tsis tas koj teem yuav tus nraud koj tuaj neb sib ntsib niam tsev koj thiab. Hnub no, hnub no peb mus cog qhov ntoo. Tab koj lub siab koj tseem zam tau tshaj ntawm koj tus txiv thiab, koj niam pog txiv thiab ntawm koj cov dab laug thiab kuv tias koj dav zais tau li no lawm mas tim kom yeej na. Hnub koj teem tsis yeej tiag mas tej zaum npawg Tsav nkawd ntaus nej sab los txhob tu siab lawm kuv hais, kuv ua nej tij laug na. Txhob ntshai, neb ua kuv tau lawv mob thiab mas neb twb yeej neb ua tsis tau mas hnub nrag neb tsis txhaum yus yus muaj los. Tsuas yog neb tom kiag mas peb xav pab. Neb siv zog lawm, neb pem ua sib loj neb haib kuv tau neb tau mas hnub nrag neb yeej hnyav tiag li kuv na. Muab tau ib puas nyiaj koj ua, hnub koj tuaj muab tau ib puas nyiaj koj ua. Ib puas koj ua tau tes. Tsis muaj tej qab kiag. Ib puas koj ua tau tes. Koj kuj sib tsev. Yus nqa yus lub yus rov tsam rau nws. Peb yeej pab neb kiag ntag. Ib puas xeeb no nej ua tau tes. Ib teg, ib teg ib puas xeeb. Ib teg tsis yog, tsis yog tias ua nej lawv pom xeeb tuaj txog no tsis ua ntau tag ob teg. Peb mus ho mus hais tau yog nws qhib ntau tes, qhib ntau mas peb paub koj qhib ntau tes mas ntau na. Yog neb tias ib teg muaj ib puas xeeb tias lawv tuaj txog lawv tias, es ua cas tus tom no ua ib teg ho 20 xeeb xwb, es koj ib teg ib puas thiab yuav cas? Neb ob tug ko ib tug zoo nkauj ib tug tsis zoo nkauj los yuav cas? Tus zoo nkauj tau nyiaj ntau los yog tus tsis zoo nkauj tau nyiaj tsawg los yuav ua cas? Ib tug mas ib teg 20, ib tug mas ib teg ib puas. Koj yuav cas? Neb twb tham ib tug hluas nraug ne yuav cas ua? Ib tug tau li ib tug tsis tau li. Tus tau tus tsis tau li mas tus tau li. Es yog li qhov ntawd nws muab ib puas txheeb no yog ua li cas no? Koj kom nws muab, nws hais tias zoo siab tas npaum li ntawd muab los yog ua cas? Tab ua tas nws muab nyiaj koj ua. Mas muab qhov ntawd coj npog koj mas lawv txhom tau mas txhob ntxuag kuv no puas yog qhov ntawd? Qhov nyiaj ko puas yog qhov ntawd ua? Lawv muab ib puas txheeb mas kom koj txhob qhib lawv nkawd kiag no puas yog? Tsis paub thiab li neb yeej hais muaj na. Yus yog neeg muaj txij nkawm mas tseem ceeb lo lus yus yuav tham mas yus yeej sib cog ua ntej na. Neb ua cas neb txhua kum xav sib tsoob npaum twg neb ho yuav mus tsoob cov hluas nraug ntawd? Peb cov tub no tsis muaj qau los ua cas neb ob tug ko? Yog tsis muaj qau hais rau peb lauj. Kuv tias neb ob tug txiv mas zoo tiag tiag tsis dag. Kuv mas kwv tij cheem ua cheem, kuv yeej ntau kuv zoo kuv siab rau. Tseev yog them li neb ko mas yog neb yeej tsis tau zoo. Hnub no neb yeej sawv tsis tau, kuv tiag tiag tsis dag. Neb mus nrhiav thoob plaws qab no, yeej tsis tau ib tug txiv zoo npaum li neb ob tug ko li, hais kiag li. Tso neb kev lus yog a. Neb tus tsis yog tau ob tug txiv kom zoo li peb ob tug, yeej tsis muaj kiag li ntawd. Neb tias neb lwj tiag, neb tau neb nyob neb yuav tus txiv mas tas tseeb ces khib neeg tag npaum li na. Tsis dua tawm neb. Qhov tus deev saib, Qhib, sawv tom ntej, neb ob leeg sawv ua ke ntawm ko, sawv ua ke ntawm ko, sawv ua ke ntawm ko na, sawv ua ke ntawm ko na. Hnub no peb cov dab laug ntsej muag coob npaum no neb tseem ua ib tug liam npaum ko yog. Tsis muaj ib tug nws hu nws tuaj li na. Peb cov no mas lam laus laj laus liab raug dag na. Tag kis kuv tus no Kuv yeej hais loj loj li no mas koj yuav qhia mas tsis qhia. Khwv li ntawd noj. Yog yus paub yus yuav khwv li ntawd noj tas, yus yeej khwv li ntawd noj thiab. Thiaj los yim neb deev tawm twg los li. Hnub twg? Deev tib zaug ko no xwb, los yog tsawg zaug ntxiv thiab? Es hnub ko es nws ib leeg es neb twb ob leeg ne, es neb ib tug zov tas ib tug mam rov qab mus thiab los es nws nyob nrad tos los? Neb qhov yawg ntawd los yog ob niag pam na. Tsis yog hmo ko txiv, kuv yeej qhib tiag tiag, hmo ko tsis muaj, hmo ko xa ntsuag ne, xa ntsuag mus ne. Tsis yog, xa ntsuag hmo tom qab. Tab yam nej txog nej los av tas thiab. Tsis los av, tsis los av, lawv cov niam cov txiv lawv coob luaj no lawv pom na. Nej paub tias lawv Txog txij lawv dav hais no mas lawv yeej saib neb puag thaum noj tsiab los txog tsis no na. Peb tsis kom ntev dhau. Yog nws tej thaum twg yog lawv hais tias yeej tsis yog li ko, lawv qheb tua tua saib neb hais cas lauj. Hmo twg thiab hmo twg mas hais meej mas. Neb hais tias hmo ntawd tab sis lawv hais lwm hmo na. Yim sij neb mam los ne. Hauj lwm dab tsi neb mus ntev kuv tas mus. Xa ntsuag tas mus, tsuav ntsuag tas mus los, qha ntsuag qhuav mam los. Ua cas nej ho muaj fais mus sib ntsib dua li? Neb ob tug neeg ko cas lub siab mus dub tas npaum. Kuv tus tub no tsis muaj qau, koj puas hais kiag rau kuv lub? Thaum lawv kuv hnov lawv hais tias cas yus khib kuv lub las. Neb los txog kuv tim qhov rau tim ko mas tseem pom kev. Tab sis mas ua cas neb tawm tsev, tus neeg ntawd nws ho muaj kev tsis paub cas rau koj, koj muab koj lub kaum ua na. Ib tug tias noj hmo tas los, ib tug noj hmo tid. Es kuv tus tub no tsis muaj kev rau koj cas koj muab koj lub kaum rau nws ua. Yog li cas zoo npaum li cas, yus tus txiv cov theem, es tus ib tsis los cas koj muab rau nws ua. Peb yuav ciam Yog kuv mas koj twb tias yog tus tod ces zoo tshaib yog tus txiv los yog cas. Koj tsis saib kuv, hnub no koj tseem, koj tsis saib kuv tus tub koj tsuj, muab koj tus txiv tsuj rau av. Koj tseem muab nws pog txiv tsuj av, nws pog txiv tes nyiaj tuaj yuav koj npaum li cas. Hnub no kuv tsis cuag koj tus neeg, koj tus nrog koj zoo npaum li cas. Kuv yeej paub koj kev txhaum ntev tab sis kuv pab tsis tau kom tag kuv lam nyob twj ywm na. Los yog tus koj qau loj dua los yog li cas? Los yog tus koj twb muaj qau xwb koj tus txiv tsis muaj qau los yog cas? Koj tsis qhib qhov no tuaj txog. Yog tus qau loj yus thiaj li vam tsoob los yog tus tub no tus qau me tiag os cas. Koj mas qhib qhov no tuaj li. Tais xauj mas cas ib tug neeg mas xauj phem ua li na. Yog ua cas es tus pem txog ntab ho yuav mus paub koj thiab ne? Tab sis neb sib tham puag thaum noj tsiab los rau tsis no ne. Tsis tau tham, luag twg hais tias tsis tau tham na. Niam txiv paub tas huv si na. Es neb ob tug ko neb zoo npaum li cas? Tej no yeej tsis ncaj kev li, yeej tau sib ntsib. Tham xwb twb zoo nyob tsis ua thiab. Hnub nej hais tias tuaj pem hav ntsuag pem ko mas hnub ko mas tsis yog zaum ib, zaum ntawd mas twb yog ntau zaus mas thiaj kav hla dhau zos tuaj pem na. Tsis yog lawm tias yuav tsis paub. Hais neb tsis thab nws yeej tsis tuaj li na. Neb tsis hu nws yeej tsis tuaj. Yog neb tsis teem lawv cas paub tuaj pem hav ntsuag lawm, lawv nyob lawv teb chaws tsua ntab lawv paub nej lub hav ntsuag nyob twg txoj kev mus zoo cas, nej nyob ntawm tsob ntoo twg, nyob ncaj qhov twg. Lawv tuaj txog qhov no lawv feem hu maiv ne, nws puas tau los nyob ncaj qhov twg txoj kev ncau li cas mus. Neb ob tug txiv ua twg tuag tag los ua cas ho mus yaum lawv puag pem tsua ntab tuaj tsuav ntsuag no na? Li ntawd qau thiaj loj los peb cov tub los qau me them. Ob tug ntawd qau loj ua tus nyob them neb thiaj mus hu. Hais no na. Nyab koj yeej tau hais li ntawd tiag. Tab zaum ntawd mas tsis yog zaum thawj zaug os. Zaum ib es lawv twg yuav paub tuaj, lawv tuaj lawv xav ntshe nej tuag tag yog nej los poj nrauj poj ntsuam tuaj li cas lawv yeej tsis ntshai na. Nej ob niag txiv tseem nyob ntawd ne, es lawv tuaj thaum nej tuaj txog nej niag txiv tseem no nej nyob ne, thaum ntawd lawv yuav ua cas no? Luag tsis muaj siab muaj ntsws ua cas. Pes yog zaum tim tsev tid xwb, yuav qhib npaum li qhov peb paub xwb. Qhov no leej twg lam mus ntseeg tau mas. Qhib kom tas puag thaum noj tsiab los rau sim no mas. Ua li cas mas neb nyuam qhuav ob zaug kiag xwb peb twb tsis paub tas huv. Ua neej no tsis pub nej, tsis pub nej coob mas, nej hais ntau li ntau xwb na, lub ntuj twb tsis pub nej coob. Suav tsis tau na. Lub ntuj twb tsis ho nej na. Nej cov no yeej tsoob ntau them mas thiaj tsis ho nej tej npam nej hais tias no. Xev los kuv yeej npaum xwb tes yeej npaum li tiag, yeej tsis muaj tshaj saud tsis muaj tsawg npaum.